Kajan tau buku song tini konon dia license ni bagi ya license ni bagi ya tino orang kise elar namu sungo noro o ata sadi o a rup sada no solo o ani mu ungka pira noha jatio a o ani buah tongo jadi noro o a no dam kom ba thogo ni chakhangkai noro bul khrai tongo sini dopo sunnugo sulmede khuluk na hekai kom borok yakoyak himeya bormaya degaisa hangkai kidney damage ngi thima rok sunnugo abor jotona sathni nungthini rogo bo o bemar manjagui mano dorang proof hisabe ang phunugano o a pusuk khaimya borok munsuni bagai kobong borok bangla alphabet bujime ngi mano ambage ang saikhanarana o a sakakai nini neuron ruk ngi mano ni kidney nosto ngi mano tabuk nini sak jura bahan sanani engkai yakung yak mayang nani abo haibo chance tongo teni ni kidney thanani bo chance tongo ambagai rok o anota sadi taino jodi no abon teito sebnamu sunga kai norok ne dogo khulugui nedi o ari somonde rok norok nai tugui nedi norok toba kaham ke manai te norok comment dogo phai sapadi o ani tei asungno hambai।